Haftanın son günü herkese merhabalar. Horlamada hangi cerrahiler yapıyoruz? Yaptığımız uyku testi ve endoskopik muayeneye göre daralma hangi alanlardaysa o alanlara yönelik cerrahiler yapıyoruz. Bugün aldığımız 4 hastanın ikisi horlama cerrahisiydi. Ne yaptık bu hastalarda? Buruna yönelik yaptığımız horlama cerrahilerini burundaki hava yolunu daraltan patolojileri düzeltiyoruz. Bu bazen burun etlerinde büyüme olabiliyor. Lazer dediğimiz radyo frekansla bunları küçültme işlemi yapıyoruz. Bazen polip dediğimiz et büyümeleri olabiliyor. Endoskopik cerrahiyle bunları rahatlatıyoruz. Veya eğrilik olabiliyor. Bazen de estetik burun ameliyatlarını horlamayı düzeltmeye yönelik yapabiliyoruz. Herkese çok güzel bir hafta sonu diliyorum.